Абитуриентсемпе ашшӗ-амӑшне паян темӗн те хумхантарать. Ӑҫта вӗренме кӗресси ҫеҫ мар, шутлаттаракан ытти ыйту та пайтах вӗсен умӗнче. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти аслӑ шкулсенчи йышӑну комиссийӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Абитуриентсем йышӑну комиссине тӗрлӗ специальноҫе вӗренме кӗмешкӗн документсем тӑратаҫҫӗ. Ку ӗнтӗ, паллах, рейтингпа ҫыхӑннӑ. Кашни факультетрах абитуриентсен йышӗ те, бюджет вырӑнӗ те тӗрлӗрен. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче те пӑлхануллӑ лару-тӑру. Кӑҫал вӗренме кӗрес текенсем ытларах пуҫламӑш педагогика, информатика тата ют чӗлхе факультечӗсене документсем параҫҫӗ иккен. Куҫӑмлӑ майпа вӗренес текенсем валли кӑҫал университет 570 бюджет вырӑнӗ уйӑрнӑ. Куҫӑмсӑр майпа вара 345. Ку ӗнтӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 130 вырӑн ытларах. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне 100 балл тытакан абитуриентсем бюджет вырӑнне йышӑнма конкурса тӑраҫҫӗ. Тӗрлӗ конкурсра, олимпиадӑра, турнирта ҫӗнтерекенсене университет 100 балл хушса парать. Иккӗмӗш аслӑ пӗлӳ илес текенсем те сахал мар иккен. Ытларах вӗсем физкультурӑпа спорт, информатика тата педагогика факультечӗсене килеҫҫӗ. Ку ӗнтӗ нумай чух ӗҫ вырӑнӗнче хушма пӗлӳ кирлипе ҫыхӑннӑ. Медальпе вӗренсе пӗтернӗ абитуриентсем те сахал мар. Кӑҫал сусӑр ҫынсене пӗрремӗшпе иккӗмӗш инвалидли абитуриентсене эпир конкурссӑр илетпӗр. Ун пеккисем пирӗн паянхи куна 15 ытла ҫын пулчӗҫ. Вӗсем куҫӑмлӑ майпа та, куҫӑмсӑр майпа та вӗренесшӗн. Вӗсем куҫӑмлӑ майпа вӗренекеннисен хушшинче экзаменсем пулчӗҫ ӗнтӗ уже. А мӗнсем тӑлӑха юлнӑ ачасем кӑҫал юлашки ҫул вӗсем конкурссӑр кӗме пултараҫҫӗ. Вӗренме кӗрекенсене пурӑнмашкӑн университет общежитире вырӑн та уйӑрса парать. Шупашкарти коопераци институтӗнче те хӗрӳ вӑхӑт. Институт ректорӗ Валерий Андреев пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсен патӗнче бюджет вырӑнӗ пачах ҫук. Ҫапах ӑна пӑхмасӑрах вӗренме кӗмешкӗн заявлени ҫыракансем сахал мар. Пӗлтӗр пысӑк балсемпе вӗренме кӗрекенсем те пулнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан, заявлени ҫыракансен шучӗ кӑҫал пысӑкрах та иккен. Ашшӗ-амӑшсемпе канашланӑ хыҫҫӑн хӑшӗ-пӗри укҫа-тенкӗ ҫитменрен ачине кирлӗ специальноҫпе вӗренме кӗртеймест иккен. Кашни шкул общежитире вырӑн та тупса параймасть. Ялтан е инҫетри хуларан килекенӗн вара пурӑнма кӗтес тупасси пысӑк ыйту. Абитуриентсем хушшинче ирттернӗ ыйтӑм хыҫҫӑн ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳсем турӑмӑр эпир. Хальлӗхе вӗсене хӑйсем суйласа илнӗ вӗренӳ сукмакӗ кӑмӑла каять. Чун туртнипе килӗшекен специальноҫ суйласа илнӗ эпир теҫҫӗ вӗсем. Аслӑ пӗлӳ ҫулӗ ҫине ҫирӗп тӑнӑ пулсан вӗренсе пӗтермелле. Вӗренни хамӑршӑн. Чи малтанах пирӗн малашлӑх пирки шутламалла, терӗҫ абитуриентсем. Ахальтен каламан ӗнтӗ пирӗн ватӑсем те вӗренни ҫутӑ, вӗренменни тӗттӗм тесе. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.